Tarakliba khonjal asi machanupaagini haiba mayek sengna khangladuna ibe haibidi phel haidokre mataudu thoksada prakasanadadi angang machagum chap manakhei achausana Karino ibubu asoba nangsima thagangi-basina marolama khangan-gi-basina saita hoiba Hairakkiba mapagi wadu tabada makhon thokna hekta mama lei haiba kauthokpa makhei nukthara'i aduga hairai ha ekhoi pabagi watasidi uthok onthokpa hanu thangdane paba nangko irang yam pamjanu aigi mangda oibagi farabani ko nasa nupa yurai subado aduga oiramadi bako paba nang haujaraknu ko hoine asoba isana haiba onthokna sumkreda Yurai suba isaduna daramba thoklabadi phajana di habira maroi aise Asumna no agelairami somdana amu kamdauri Pritiga Selina-gana pusillaga wari kanna tauri Monica ki matangda Priti Kasaido oiba madola ami hairaga sisagi matangda ne kai no aina tambada hairo doba oiba yama mahairame Tabati yam nuwaitaba mapawi khangaba Jana jabani mataroi ahumsi phajana amana amawa udrabadi leiba ngamdabanina adumakna amana amagi pungchen chapchana khangnai aduna Pritina khajik hairakpa matamda Selina ni hena khangbana nungaitana khomaki Aise khangbane kasai moyok slamdaidane Matokibado ay uhawi kaino madi haramani si khangabani ay adum Patricio nugaita aduni haise aysu ataba idi kari oruni khalo sisegi khanbadane nugaita bana aidi Selina na sora amugtang sangna hondoki aduga janajabi matagi khanbada Mabani sengna awaba haido oirabani aduna amu makha tarakhi khangdu tawrise mihoibana phalaroi yauna hatrabanina hidak laitena parma tawnari baduni Pritina no aga yare nangsuba khaji hairubaga se yaba nati mane be hanjalakani haibanida ado nungthindo moida salusira Sati saningbani aduda halakpi madom samadi halakpi masilaiba aduda so sangna amutang hondoglaga hairai Selina kaidobagi saningoduino saningleba zani adudane moida halakpi ngakta yommaga lai singdo saktado uningdaba adugi khajanaribani wakhanse Hairakliba Selina-gi wadu Pritisu wakhangadu munna hekta khali aduga Selina-na luphet yenglaga makha tarakhi Anganga mataraga kopthohalusira si kai-kai-ge tanbro nangbo aidi aigi motadi sini hena phadawba maline Wadu amaromdadi khanaba yai adubu munna mu khanjiluba mikuptadi Nana laukidra khallaga khumai adubudi yaba ado amu chise nupana hana amu kakthokpa mankhiroidrana amu sunungaitriba aihise anidu mathasana khanaraga lai asumna nungthingi matamni pung ahum muk taraba matamni matamsida somda Monica koli kanna phengi Tanjaduda mase changaktuna ngangba haurakhi Kon bu kanada numidang wairam phinagi haibanida haujise begidi wairam ta sinaba matam utrabani tangna sana khangdro Tasengbadi halakpi anidu haunaraga nungtin zabukta mathau irai laita jarawalaga chakhairaga thanamba kolik aduni achumba amu saribani Monica tapna Isega inomsaga husiwaida jarawan bagi kondune
ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯗꯣ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯪꯗꯦꯗꯨ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯀꯜꯂꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯀꯜꯂꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯍꯥ? ꯅꯪꯒꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯣꯔꯐꯥꯟ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯏꯟꯅꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁꯣꯛꯊꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯁꯣꯛꯊꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯧꯔꯣ ꯅꯪ ꯍꯥ? ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯧꯔꯕ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ? ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯂꯤꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯂꯤꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯗ ꯆꯤꯟꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ? ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯁꯣꯗꯥꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯠꯇ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯁꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯠ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯐꯠ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅ ꯉꯥꯡꯁꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯖꯗꯅꯦ ꯄꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁ ꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣꯁꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯁꯣꯗꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗ ꯌꯥꯁꯣꯗꯥꯕꯨ ꯇꯥꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯒ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏꯁꯦ ꯁꯛꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯀꯣ꯫ ꯏꯇꯥ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯣ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯦꯡꯂꯤꯕ ꯀꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯅꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯃꯔꯤꯟ ꯇꯤꯡꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯃꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯅꯨꯁꯤꯔꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯁꯤꯔꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯇꯣꯜ ꯑꯇꯥꯡ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯃꯥ꯫ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯕꯨꯛꯁꯦ ꯐꯝꯍꯟꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥꯇꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯄꯣꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ
फमलगा वारी हौरखी सेलिनाना सिजा नंसे उथोना वारी वारमनिको एखोइना येंबदा असु वारसिनदी नगी थमोइदरी करी ओइरमगनी मता अनिगी मफमदा खक्तनी पाउ तमजरीबा थमोइगी जैनाखोल अदु फाउमंदना करिसु खंदबा सारगा मताबु ओइना थिंजनजखी करीबु दरुनी इता अही पुंसिगी वारीसे कालगा जल्पसु यादबनिना अदुम अवाबा मयामसे थिंगनबा ताबनी इता मतसे यम वारे हाइबा खांगी अदुना मया पुनबा मिकुप्ता मतागी बेंड्रु फावा वाकत मयामदु वाकत हलमी प्रीतिना होइसे अदो एखोइनने नोंग फादुक लाक्पा कांदने नंगना सुथरगा लैरमबदो तोअबा नंगी निंगबा काइबगी सकतमदो उबदा एखोइ यामना नुंगाइतेबा तसेंगनसु मतागी फिबम निंगबा काइरबा याम थिंगनखिबा ओइखिबना निंगहनबा फाउरकबनी मता अनिदु ओइना अदुमंगना नुपेट तौरगा आइदी कसुबु खंद्रेदा थिंगनबसे तोइमलक्तना सानबबु मसिलएदा आइदी हाइरगा सेरेस्ता सुमतारगा लैरदी मसा सोकनी खंदुना फागी अमुक तौरखी नोंनिंगदा नोंगलगा प्रीतिना अमु हाइरई नंगसुबा मतंगलाइ मदि जादी हेओखा फागिनी काइना नोंनिंगबु फाउब्रा खंगदेमी असुमना सिंजुदु जाबा लोइरादुना अमु हलकपगी लंबीदा नुमित खुदिंगी एसेदुना